Belake hambai Wilano media ni takuk songno Jeng tini oro Brigudas kami na Brigudas kami o phai sokaijak angka NLF tini presiden Biswamohan Deborma ani logio tongo chini borong gunang vice president Mosang Jacob Rangkhol tai tongo chini tebo okra Royal Borok Army ni chini Ailang Antus tongo tebo bumung magrali yang tongo pogwecha chini ojoiro acha ngke himel tongo jago ngke onu khongkha chini kaisa sengkrak Royal Borok Army Somir 정보는 땀 지금 팔까모? 서그램. 예. 지니 서그램, 지니 로열 버럭 아르미 뭐 탕나이 27호 뭐 하이드라바드 사몽땅 동만이 아자가 비니 돔뭐 증노 야까리 탕가. 마네 어 승산의 야까리 탕가 하지. 정 크나마니 인간게 아로 스이와르자고 25 तारिख दे 26 तारिख 25 तारिख Feiwarjangmani yagulono bo obohai effect khana ni nai borok puito khlaileo je samani angkai tamung khab to doctor ni report o sung sisinai haipono jeng tini belai kha khamani bai onno khonggo wati pamte hiya oino phai nainai nim phaiga chini ata songoro boro chugya jeng jotono chugya bini basa knei katham tongo bori kaisa chala knei ara misin tini kaisa no bo kamawoi belai kena kha khamja bon logi logi जों टेबो खा खामोता मोनके borok bosa ang tamnai tini bumau khano se hamai mari granai bosa tini dofatai hani bagai je thangmani thangnai bisi 2016 no bo 16 or 17 no bo join khaika bo bharma o pura bini langma ajagao onek bisi bo tongkha haisi tongmani yagulo hawa hapka hamani ulo tini iko जों Omahai kothoma bini paithak nio sal hai sokoi mabai जों jotono kha khamlai jaga haisi ngke tabu kok ngke tini to kha khama jora tam sanai जों nainai him phaimani haipono ang mkhang tini nunglangliya botago lamawo phai sokbayako ang ojorao beleke hamairu Hyderabad tongnai chini Tiprasa tam ngombono Thansa Hyderabad Tiprasa Thansa Welfare Society ro borok beleken chubakha ang thangnayo mini YouTube channel ni mising tui bongni message rokno jungnungmani belekeno khatungka haisi borokno beleke hambai mariu norongni mising ti khlaioi kok ngkai bo to yakar thanga जों salsa jotono yakari ma thangnai omoto kubui जों jarak kathang tongnai ro tak bo chini duty and responsibility tongkho o ha tai sungsani bagai dofani bagai hani bagai जों kaisa tai kaisa no chuba laine khlai thanglainani o busabo जों khakrak khaima bujanai ang ata tai basino bo okongno sanai tini kha khamjak phono norok krak khai ma tongnai tamni ge chini samung ta upayakho nge tini जों chobana musung phono जों bo chugya o chugyani bising phono जों je mansak chuba laina bagai ang noksana ori chini neighbors ono bang haino koinai boni samung kathar samung butangno जों kaham kaino pailainen bagai ngkai ang to thangnani nangnai jehetu tini tonglang manglang liya phainani ta nainani musungmani bini mokhano ses porjonto kisa nodang nolangna him phaimani sokoyen bagai जों nolangya angkha ngkai kha khama baino ma thangsinai ngkai pokto abo haino angkha ang belekeno khaksango malai mangkha o ati pamtini bisinti phono oro kurung kothom chini taku bukhoro jotom boro kothom laijak sobai laijak subalai nai phaijak ngkai beleke hambai do borokno borok naikini khainai subalainai ngkai abono chini samung boskango जों tebo wan solainai borokni nok dukhungno tiyoi जों tamu khlaiman जों subalaiman bisintino kaisa chugyano जों chukri ti seimano kaisa tai kaisa subalaiman bisintoi abong khachini wan sungmani tini bo krifano Somir eba chini chogrem tini chini bising krifano bo mol brum chini thani tongnai o hani bagai dofani bagai bini hamjakmani abo जों poglak aiji nge boni bagai tini जों bono ma kri bo chini bising krifano जों belekeno khaksango bo hai borok o dofa hani bagai bo kaisa tamnai sacrifice khaiga aiji abo जों je propano pogya tai ata basino bo kongno sanai nokhoni taku buku jotono norok krak ndi dan ke जों bono poglak nong logi जों tongo जों mol brum tongnai जों
쪼발라이 탕래네 가셔대 계셔 그러니까 어버스 저던 세 사문 것도 대 저도는 하니 하양 대자 하마이도 어디 만나나 저도 다고 부크로노 जों फायदि बसकानि सामुङाव जतन खाबाचा गायनाय थानजा गायनाय जों आगल गायन हामबाय